Kia ora eti, we haere ake nei I te karere no te wiki kua hipa nei ka hinga a aroha awarau o Ngāti Maru, Ngāti Porou, Nue me Hāmoa. Ko te kino o te huarere I hau patu rā I te tai tokerau me te waiariki I ngā rā tata nei. I ngā rangi whakatā nei ka tū te tuarua o ngā poukai I tēnei tau, ara I rungi I te marae o kōkō hinau I te teko. Nō reira kei ngā ihoiho o ngā manu whititua tēnā koutou katoa, nau mai ki te karere tuatahi mō tēnei tau 2026. Kāti, no te wiki kua hipa nei ka hinga a aroha awarau o Ngāti Maru, Ngāti Porou, Nue me Hāmoa. He kaituhi pūrongo, he kaituhi whakaari, he kai kōrero pūrākau hoki a ia. Ia e ora ana, ka hiko I ia te ao, ki tōna atamai, ki ōna auahatanga o tira, ki ōna ahureinga katoa. Ko te wāhanga whakamutunga ki a ia, ko ia tonu anō. Ara, anō nei ko te wāhanga whakamutunga o tētahi whakaari. Meki, te whakaari o tōna ao, nōna e ora ana. I te whare whakaari o te pōu, I te hātarei nei, ka whakahōnore tia ia o tira ōna āhuatanga tangata e ōna hoa piritata. I mōhiotia wawe nei ko tōna pito mata ki te tuku pūrākau. I te wā I toa iaia te tohu Ronald Hugh Morrison e toru ngā wā iaia I te kura tuarua. Te tere o tāna mahi ki te tuhi whakaare. He ka mā, ko tahi te wiki. Mai te hinengaro ki te pepa. Nui ona pukenga ki te tuhi tere. I timata te ara mahi a aroha ki ngā tari papāho, mai te reo tātaki, whakāta Māori, tai rawa ki ngā makahēni wāhine me etahi atu pānuitanga. I konei I rango na whānuitia tōna reo koe, me tōna ngākau aroha. Aroha backed creatives, so he was our publicist for a show we ran called Soul Sessions. Over 3 years, he loved soul music, gospel music. I think for me, it's Aroha's laugh. Like, you always heard him before you saw him, and anytime we had lunch, coffee or anything, his laugh never ever changed regardless of wherever we were. Aroha was the star of the show and when telling the stories she really got involved and got into understanding what the story was, and in the Pacifica space she did a lot to amplify those stories, but it was the Aroha show. I'll miss that. Hei kaituhi whakaari I puta I aia tōna whakaari tuatahi e kia nei ko luncheon I raro I te arataki a Katie Wolf me te Atamira Ward Leland te kiripua ki matua. Ko tana ngākau nui ki te ao whakaari ki te ao kiriata. Kia puta I tētahi pūrākau e whakaawe I te iwi I ngā tangata katoa. Koera tana. Koera te mea ka moki ai. Ko ana kiriata, home, disrupt, faded, me puti. I haere whānui ki ngā tai ope ngā kiriata puta noa I Aotearoa me te ao whānui. I tēnei rai ki katoa te whare o te pau me ngā hoa o aroha. Ngā tino nā kau nui ana tēnā ki au, ki te noho mai ki konei, ki te te tini o ngā hoa, ko tai mai nei ki te whakanui a mātahua aroha. It's reflective of, it's a testimony to him. Yeah. It's how he lived his life. He was colourful, he was bold, he was courageous, and that's what all of us here are. We've all come here and we're representing that ongoing aspect of his life. Ahakoa I tapaina e ia tēnei wahanga ki te pau theata tana whakaari whakamutunga, ka waiho e ia he whenu pūrākau ka rea no kia oti, mā tōna whānau me ona hoa, e raranga tonu. E rua rā pia I mua I tana wehenga,
I noho a Amber, tētahi o ngā kaiwhakahaere o te wharenei, i te taha kei te hospice, i te taho ia aroha, ko tana hiahia ki te produce tonu, tana whakaari e haere ana ki tēnā o ngā huare. Nā reira, ka rea kore, i te tau kei te heke mai, te rapea koutou ka kitea tētahi whakaari hou, nā aroha awarau. Ai, ko aroha te ngua, ko aroha te kaupapa o te rangi nei. Kia whakanuia, ia, e māta. He aunga rea ki te whakakata tangata. He kaha tautoko no aroha te whakaputa i ngā reo taketake. Kua waiho mai i ia te maha o ngā pūrākau hei taonga tuku iho, hei whatu ki te ngākau. Moi mai rā, i te rangatira. Mārena mane, te karere. Kāti, kia hoki mai kia tātou i te o tūroa nei, tērā te whakapae ka kati tonu te huarahi matua namarua, ki Wainganui o Pōtiki me tūranga mo te hia wiki, ko te horonga o te whenua whai muri hoi i te ua marangai i ngā rā tata nei te tino pūtake. Nā tērā nui o te ua e whā te kau horonga whenua i huaake i te whārua o Waioweka. E ai ki ngā whakamātautau i te whenua, he uake tēnei āhuatanga i tā ngā mātanga i whakaaro tuatahi ake ai. Nā reira, e whakatena hia ana te marea, kia whakatārewa hia ā rātou haerenga, kia āta whakarite rānei, kia roa noa ake te wā haere mā te huarahi na marima, mā te huarahi na ma te kau mārima rānei, toru te kau mārima mō taku he. Nō rere tiwi, he mahanga hapori o te tai tokerau, kua raru nui i tēnei mea i te Waipuke, whai muri ho i te ua marangai i hau kere rā i te takiwā i ngā rā tata nei. He aha te mahi a te iwi, hei āwhine i ngā whānau Māori, kei roto i te raru, e noho ana i tēnei wā nei, tēnā ka whakawhiti ake tātou ki te hea o Ngāti Wai, kia Āperehama Edwards, kei taku rangatira Āperehama, tēnā koe, ko koe nei anō te manuhiri o rangatira tuatahi, a te karare i tēnei tau e mihi ana ki a koe e te hoa tēnā koe. Tēnā koe o tira e mihi ana ki te hunga hakarongona ki a tau. Ka pai. E hoa i a koe huri haere ana i te takiwā o te tai tokerau ki te mātakitaki ngā anea tanga mai ngā mahu e tanga mai o te āwhā. He hanga huatanga koe ki tēnei koe? E maha tonu. Ka nui rā te he mana wai tēnei wā tonu mua ku tini whanaunga. E pōkai kahana i roto o whangaruru, me tahi atu o ngā kāinga i roto o Ngāti Wai, me ngā hapu o tēnei takiwā no taua pōrā, me pēnei te kōrero anō nei, pakaru mai he moana ki runga ki te ākau o Ngāti Wai, ko ngā whānau, ko ngā hāpori, ngā hapu i ngaua ki te pākahatanga mai o te heke o taua ua. Ngā Waipuke, ngā horo whenua, e rā huatanga katoa, ka mutu ko ngā hapu o roto whangaruru i pā kahatia e taua āhuatanga. Engari huri horapa i te ākauro o Ngāti Wai anō hoki. Nā reira ko te whakaaro nui tēnei wā kei ngā whānau, e noho āwāwa ngāna i te mea horakau anō kia mahea te rangi, e kāpuapua tonu ana, e kōpatapata tonu ana te ua, mākuku tonu ana te whenua. Ka mihi atu rā ki te motu, ki te nui o te whakaaro mai o ngā iwi ki a mātou. Wai maria rā hoki i āta whakarite o mātou kāinga i ngā marae, kāhia marama ki muri, nā reira i rite ki te tauawhi, hau ngā nui ngā whanau ngā nake, ngari i te hāpuri katoa. I korero koe mō ngā tini whanaunga o Ngāti Wai, mō ngā uri o Ngāti Wai, kua raru i ngā whiunga nei o te huarere. Atu i te whakarite i ngā marae, e hāna te iwi ki te āwhine i ngā whānau, e noho pōkai kahana i tēnei wānei. He mea nui tēnā, ko te whakatūwhera i ngā marae, he mahi ke atu anō, kei te mahi e koutou o Ngāti Wai, hei āwhine i ngā whānau? Ai, kua tonu, haungano ko Ngāti Wai anake, ko te hāpori katoa tēnei e mahi tahi ana, ko ngā hapu, ko ngā whānau, ko ngā marae e mahi ngā tahi ana. Ka mutu ko te aroha e taitai mai ana i te motu, e mea whakamiharo ki a mātou. Ai, ko te whāngai, kua noho ngā tāngata o ngā hāpori o roto whangaruru ki ngā marae,
e whāngai atu ana ki te kai, e ata manaki hi atu ana, ka mutu kua puta e tahi ohu mahi ki te whakawātea i ngā huarahi, ki te kohi rāpihi, ki te whakapaepae i ngā ara, e pai ai te haere o ngā whanaunga i runga i ngā huarahi. Mā koe Matthew ki a koe hoa, ahatia te taenga mai o te āwhānui i tērā taura, ahua kino ake tēnei, te pānga mai o tēnei ki a mātou. He poto noa te whakamataratanga mai o te kōrero, mō te tūponotanga mai o tēnei āwhā ki runga i a mātou. Te tahi o ngā mea ki te nei ahau, ko ahua taunga haere te iwi ki e nei ahua huarere. Tēnei kua tae mai i te pōra o e wahara mai te kino. E arohana ki a koutou e hoa, koutou o te tai tokerau, koutou o te takiwā nei. Ki ana koe, kei te rongo koe i te aroha, nei te aroha, e rere atu nei ki a koutou. Waipuketia ai koutou, anō nei, ia te tau, ia te maramara nei, ka waipuketia te takiwā o te tai tokerau. No reira, hea te rautaki e hoa, kia kaua ai tēnei āhuatanga, hoki anō ki runga i a koutou i roto i ngā marama e tū mai nei. Ai rā nei, kua ata noho koutou ki te kōrero, hea te rautaki, kia kaua ai koutou e rongo anō i tēnei āhuatanga i roto i ngā marama me ngā tau keimu i te aroaro. A koe rā te mahi nui i tīmatari ai mātou i te tau kua pahure. Ko te tahi o ngā mate, ko tō mātou kāinga hoki, mui ana e te hunga tūruhi, te ka papai o ngā onepu, ngā ākau o tēnei takiwa. Engari nā pāmai te hau i te marangai, e hoa, ka waipuke ka kino. Nā reira e tirohi ana ngā whenua, e tirohi ana ngā waikeri, e tirohi ana ngā koawawa, pēhea te āta tauawhi te iwi, kia puta i tēnei hanga. Ko te aronga mātāmua, ko te wahanga ki ngā marae, me te whakatū papakainga. Engari rā, he mahi me haere tonu. Atu i tēnā, he inoi ki ngā rātonga, kia whinatia mai ngā hapuri, ngā kāinga, ngā hapu, e pehi nei i tēnei hanga. Anei rā te ringa aroha te iwi e toru atu ana ki te katoa, mohio tonu atu ana. Tōna tikanga kua pāmai anō, he ua pākaha i roto i ngā rangi nei, e puare ana o mātou marae, e rite ana ki te tauawhi i ngā hapuri o te kāinga. Ka pai e te tuakana, e mihi nui ana ki a koe, i tō māia, i tō pakari, wainganui tō iwi i tēnei wā nei ahakoa, ngā uatanga me ngā taumahatanga o te wā, kei kona koe, e arahi ana i ngā hapori, arahi ana i ngā whānau ki putai rātau ki te whaiau ki te ao mārama tōna wā, no reira kamihi te ngākau ki a koe, toku rangatira Apera Hama Edwards, tēnā koe hoa, mihi ana. Hoi nora e te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ko te poukai tuarua o te tau nei. I runga i te marae o kōkō hinau i te teko, i ngā rangi whakatānei tēnā kia mau tonu mai e karema kia te karere. He kare mai hoki mai anō ki te karere i tēnei rā, i tū te tuarua o ngā poukai o te tau i te marae o kōkō hinau i te teko i ngā rangi whakatānei. I reira o tātou haumi o tātou hoa o pūkaia e whakahua ana i te kaupapa. He pōhiri rangatira kia te ariki nui kuini ngā waihono i te pō. I tēnei tana poukai tuarua ki te marae o koko hinau. Ko te kupu o te rā, tūmua tūmuri ka hao te rangatahi ki tua. Tēnei rangi ko koe tēnā! Whakatinana hia nei te kupu o te rā! Koa te karawhiutanga o te marangai i eke tonu te kaupapa ki te taumata i tūmana ko hia ai. Me uaua ka maumahara i tētahi rā e pēnei ana te ua ko patapata. I te nuinga o te wā, ko te raumati, ko te whiti mai o te rā, ko te pakapaka o te tangata, ko te werawera o te rā. He no, ko te āhuru o te whanaungatanga e whakamahana mai ana i te tangata.
E whakaaro nui tēnei, amo tēnei rā te paukai. Koe i hoki te paukai ono takau mā toru tau tua nei, iro nei tēnei marae rā, oko kohina. Maki rā te paukai tuarua, kai roto te makau mā tātua. Ki hono ono hoki tātou te huna ora kia tātou, e kui mā e mihi ana. E ki ana ko tā te paukai, he whāngai i te pani, te pauaru me te rawa kore. He oi ko tētai aronga nui o te rā, ko te poipoi i te hunga rangatai, kia rangatira ai te tū. Ki te ake tātou, i te pōhiri, mui ana te marae, te mahi a te ranatahi, a me ki te rea ana rangatahi o mātātua mai ngā kuria whare ki Tihirau. Koe a tēnei te whakatina natana o te kupu o te rā. Ui ara ngā pau o tōku whare, ko te whakairinga o te kupu, ko te whakaekenga o te kōrero. Kōrero ana e mō ngā rangatahi, me pēhea mātou e taia te tautoko me te tainaki i o mātou marae hapu anō hoki. Our rangatahi don't want to be told what to do. Neither did we when we slept at this marae more than 30 years ago. Ko te paukai anō hei tū āpapa mō ngā karere o te wā. Pērā i tā te uri o te pahi poto, tā tānia Waikato, whakaputa i tōna kōrero, ka tū ia hei kai tono mā te pāti kā kāriki. Porotiki mai, kaupapa mai, whenua mai, wai mai, whānau mai, katoa nge nā kaupapa i roto i ngā whakahaere kōrero o te paukai. Tino hariko te ngākau ki te hoki mai ki te kāinga i te rā nei, nā te mea he kaupapa tino whakahirahira tēnei, hi tino honore nui kia hau ki te tū mai hei kai kōrero mo te rā nei. Nō te tau ko tahi mano i warau ono te kaumātoru, te paukai tuatai ki te marae nei, he mea tono e eruera manu era rāwa tai ko maharaia winiata, ko te hiahia o te hunga rangatai, kia ungāreanga e pii ake ana ki te ohaki ao rātou kaumātua. Kei te pirangi au ki te aki i ngā rangatahi, ki te are mai ki te tautoko, kia taia te ora e ngā mahi a kui mā koroma, kia kore e ngaro. Tāhu atu a te ariki nui me tōna tira, ki rātana hei te paunga o tēnei wiki, he rōni Waikato, Pukaia. Hei tāpiri atu ki tēnā pūrongo i ki te rā tātou katoa i tū te roia Māori nei o tira uri tonu o pahi poto. Tānia Waikato ki mui te tini ngero i te paukai. Ki te whakaputa o kawa nei i te pānui. Ka tū ia hei kai tono mā te pāti kākāriki i tēnei tau ko whiringa pōti. Hei tāna kei te mohi o pū ia, he nui ngā mahi kei mua iaia hei āta whakatutuki māna. Engari kei te tino rite ia ki te takahi i tēnei ara hou, kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. She loves to lift weights and thwart the evil plans of the coalition government. In 2026, Tānia will be standing as a candidate for the Green Party of Aotearoa. E te iwi nui tonu, Tānia Waikato. Tino hariko te ngākau ki te hoki mai ki te kāinga i te rā nei, nā te mea he kaupapa tino whakahirahira tēnei mō ngai tātou o ngā tia wakirangi taiki, hi tino honore nui kia hau ki te tū mai hei kai kōrero mo te rā nei. Ka huria hau ki te reo whanako whenua, ki te kaupapa o te rā nei. Arā, tū mua, tū muri, ka hao te rangatahi ki tua. Ko te pāti kākāriki kia hau nei, ko te pāti o Papatuanuku, te pāti o Tangaroa, te pāti o Tāne Mahuta hoki. Ko au he kairongoa, i roto i tērā pāti, ko ngā uara e tino ngākau nui ana haueng, ko tērā te take tino nui o taku uru atu ki tērā pāti. When I started thinking about what I was going to say about this kaupapa today, the first thing that came into my mind was my papa. My father was a hunter. All of my uncles are hunters. I am also a hunter, just of a different kind. Ai he wero, engari kia hau nei he whai ngā wero ni. Kia hau ko te mahi o te rangatira kia tukua mai ngā whakautu ki ngā wero. Ko te mahi a Hobson's Pledge, ko rātou e tuku mai e tahi
ingoa kia hau nei. He ahua kaikiri te take o e rā ingoa. Engari kia hau he paitira. Nā te mea, kei te mōhio a hau ko wai a hau, no he a hau. And ko te mea nui, ka ū tonu au ki tōku nei ingoa, ki tōku nei hapu, ki tōku nei whānau, and ka re taia e rā wero ki te kōtisi haere i tōku waka. People often call my whānau professional ringawera, and they're not wrong. So I've always been comfortable in Tū Muri. But over the course of this past year, I've been asked to step forward into Tū Mua. That sometimes uncomfortable, vulnerable space in the spotlight. Because our people needed help, and I had the skills to be of service. Kei te haere tonu te mahi, ne? He maha te mahi i tēnei tau, kei te haramai, he mahi ngā hui e pērā ana ki tēnei, so amuri i tēnei ka haere tonu, ka takahia i te huarahi hau. He tiwi hei muri ake i ngā whakatairanga ko ngā huarere kei mua i a tātou, nā reira kia ita tonu mai ki te karare. Nō rere tiwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Koe nā tātou kōrero mō tēnei rā, hei whakakapi ake, anei etahi o ngā miramiratanga i te whakataetae waka ma o te motu, 2026 i Karā Piro i te wiki, kua mahoe ake nei, anei. Ko te reo, te take.